إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده، لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Адамо кху дуьнен тӀехь лелош долчу къих цхьа къа ду иза, аз-зулм, зулам. Зулам иза ша шарӀехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, хӀума шен метте ца юьллуш, шен хьакъ доцучу метте йиллар ду, я йогӀучунна дӀа а ца луш, ца йогӀучунна дӀаялар ду, я йогӀучуьнгара схьа а яьккхина, шена йитар ду. Цуьнах зулам олу аьлча, шен метте ца юьллуш хӀума кхечу метте йиллар. АллахӀан гергахь долу зулам, иза АллахӀан дан дезаш долу Ӏибадат, АллахӀанна а ца деш, кхечунна дар ду. Суратул Лукъман чохь ма-аллара: «يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم». ХӀай шен кӀант, аьлла цо, АллахӀаца накъост ма велахь, АллахӀаца накъост вар иза даккхийчу зуламехь зулам ду хьуна. Иза доккха зулам ду хьуна, аьлла цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джинна а, я адам а шена Ӏибадат данне бен. Аьлча АллахӀ Дала кхоьллина ву хьо, хӀора хӀума а, хӀора а шена Ӏибадат дан. Шега кхайкха, шена тӀетов, шеца дуй баа, ша хьанал динарг хьанал ду аьлла ахь тӀелаца а, ша хьарам динарг хьарам ду аьлла ахь къобалда а, ша тӀедехкина долу фарзаш кхочушда а кхоьллина ву хьо цо. Амма ахь иза а ца деш, кхечу кепара ахь леладеш далахь, АллахӀца накъост лацахь, я керстаналла дахь, я цо тӀедехкина долу фарзаш кхочуш ца дахь, ахь деш дерг АллахӀан гергахь зулам ду. Аьлча хьо АллахӀан Ӏибадатан хьокъехь зулам деш ву, цундела и зулам Дала цкъа а гечдеш дац. Аьлча АллахӀ Дала шена гергахь деш долу зулам гечдеш дац. АллахӀан гергахь долу и зулам, иза ду ширк аьлча, АллахӀ Делаца накъост лацар. Цундела: «إن الشرك لظلم عظيم», баккъалла а ширк иза доккха зулам ду хьуна, боху Лукъмана, Ӏалайхиссалам. Аьлча АллахӀ Дела воцчун кхечун кхайкхар иза зулам ду хьуна, боху цо. АллахӀ Дела воцчун кхечун тӀетовжар иза зулам ду хьуна, боху цо. Иштта АллахӀ Дела воцчун кхечун хьукам леладар иза зулам ду хьуна, боху цо. Иза لظلم عظيم, доккха зулам ду хьуна. Аьлча Дала кхечанхьа ма-аллара: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Баккъалла а ша геч ца до шеца накъост лацар, боху. Аьлча и зулам дар. Таханлерчу дийнахь хьо хьаьжча, инзаре дукха, эзар, эзар, эзаршкахь бусалба нах бу, пачхьалкхаш ю инзаре дукха, пачхьалкхаш ю инзаре дукха, шаьш бусалба ю бохуш, амма АллахӀан гергахь и даккхий зуламаш деш. Цара шайн кхеташош а йой, цигахь шайна луург хьанал до, хьарам до. Аьлча керстанахегара масал схьа а эцна, цаьргара демократи бохуш долу хӀума схьа а эцна, массара а шайн кхеташо а кхоьллина, АллахӀан дуьхьал йолу, цуьнан шарӀан дуьхьал йолу бехаш бу уьш. Тахана цхьаъ магош, юха ца магош, тахана цхьаъ хьарам деш, юха хьанал деш. Юха иштта ваха, вуьшта ваха бохуш. Дуккха а эрча бевлла уьш, атталгӀа, масала, я зударшка духар ца леладойтуш, шайн къоман духар лело деза бохуш, я муьлххачу меттехь ламаз ца дойтуш, иштта кхидӀа а. Иза ду бусалба къаьмнашна юкъахь, бусалба ю бохуш йолчу пачхьалкхашкахь. Иза шадерриге цу кепара АллахӀан гергахь зулам ду, Дала гечдийр долуш дац иза. АллахӀ Дала шен хьукам хийцар иза гечдийр долуш дац. Цундела Лукъманас муха боху: «لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم». АллахӀ Делаца накъост ма войла ахьа, баккъалла а АллахӀ Делаца накъост вар иза доккха зулам ду хьуна. АллахӀ Дала шена герга деш долу зулам гечдеш дац хьуна. Сийлахь волу АллахӀ Дала элира аьлла, иштта хьадисехь ду: «يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي». ХӀай шен лайш, Ша шена хьарам дина хьуна зулам дан. Аьлча АллахӀ Дела, إن الله على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш ву иза. Шена луъург деш ву иза. فعال لما يريد. Шена луъург деш ву иза, шена луъург дан йиш йолуш ву иза. Цуьнга дан а ца луш цхьа а хӀума дац. Цунна ца хезаш, цунна ца гуш, цуьнга дан ца луш, цунна ца хууш цхьа а хӀума дац. Амма Дала шена хьарам дина зулам дан. Хьуна шена лаахь а, мел чӀогӀа харцо йича а, шега ца яйта цхьа а воцушехь, ша йича, шегара жоп деха цхьа а воцушехь, يسأل ولا يسأل боху Дала кхечанхьа, ша шена луучуьнгара барт хотту, амма шега цхьаммо барт ца хотту. Иштта доллушехь а АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, хьарам дина шена зулам дан. Аьлча, шен лайшна зулам дан хьарам дина Дала. Нийсо бен йийр яц боху Дала ша цкъа а. وما كان ربك بظلام للعبيد. Шен лай ша ва ма вац боху АллахӀ Дала, шен лайшна зулам деш. Аьлча, مثقال ذرة، إن الله لا يظلم مثقال ذرة. АллахӀ Дала боху, иштта кхечанхьа ша ва ма вац مثقال ذرة шен лайшна зулам деш. Дийр долуш вац боху Дала ша. Я дуьненахь, я эхартахь. وإن تك حسنة يضاعفها. Амма цхьа жимма а مثقال ذرة ахь дика динехь, ша хьан и метта доккхур ду боху, амма кхин алсам доккхуш. Ша комаьрша ву хьуна, амма зуламе вац ша боху Дала. Ахь дина долу дика ша дойур дац, амма ахь дина долу вон шена лаахь ша гечдийр ду. Дина долу дика дойур дац, амма ахь дина долу вон шена лаахь ша гечдийр ду. Амма зуламе вац ша. Ахь дина долу дика алсам а доккхур ду ша шена лаахь шен комаьршаллица, амма зуламе вац ша. وجعلته بينكم محرما. Иштта ша шуна юкъахь дина шуна и зулам хьарам боху Дала. ШолгӀа зулам дар иза вовшашна зулам дар ду. Вовшашна зулам дар иза дуккха а ду и зуламаш, вовшийн еш йолу харцо. И харцо хӀорамма, масала, бусалба стагана тӀехь бусалба стеган хьакъ ду. Иза, масала, гӀийбат ца дар, буьхтан ца дар, цунна йогӀург дӀаялар, цуьнан хьакъ дӀадалар, цуьнан сий лардар иза ша дерриге а. Вайна дуккха а дуьйцуш хезна а ду, хууш а ду, хӀоранна бусалба стаганна бусалба стеган хьакъ. И бусалба стаг ларвар, цуьнан сий лардар, иза зулам ца дар ду, и ца ларвар, сий лар ца дар, иза зулам дар а ду. Нагахь санна стаг валахь бусалба стаг ларвеш, цо кхечу кепара аьлча, цо ларъеш ерг бусалба пачхьалкх ю. ХӀора бусалба стаг иза дин ду, ислам. ХӀунда аьлча, الإسلام يعلو، المسلم، الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. Ислам дин иза даиман лекха ду, амма цул лекха цхьа хӀума хьала а ца долу. И бохург ду хьуна аьлча, хӀора бусалба стаг иза шеца ла илахӀа иллаллахӀ дӀахьуш ву, ткъа ла илахӀа иллаллахӀ дӀахьуш хиларх терра, иза сийлахь ву. Цундела ду керста стаганна уьш мел дукха эзаршкахь хиларх, бусалба стаганна дуьхьал деш долу тешал къобал деш доцуш. Масала, цхьа 10 000 стаг вуьйху керста. Цара боху, хӀокху бусалба стаго хӀара цхьа зе дина, хӀара цхьа хӀума аьлла. Къедо иза церан къобалдийр дац. ХӀунда? Ислам лекха ду, амма цаьргахь дерг массаьргахь керстаналла ду. Керстаналло тешал а дина, ислам дин охьатаӀо йиш йолуш доцун дела. Аьлча, эцу стагегахь дерг ла илахӀа иллаллахӀ ду, эцу стаго хьуш дерг ислам дин ду, цундела иза охьатаӀо йиш йолуш дац, мел дукха хиларх и керстанах. Цундела бусалба стагана тӀедеш долу тешал и керстанах мел дукха балахь а, иза церан къобал хир дац. Церан тешаллин тӀе а тевжина, бусалба стагана тӀехь и бехке вийр вац, цунна хьукам а дийр дац. Цундела хьош ву къеда а, и виъна волу теш, цуьнан дин хӀун ду дуьххьара. И виъна волу теш, цуьнан дин хӀун ду хьош ву. Нагахь санна иза валахьа керста, я муртад, я баккъал волу мунафикъ, цуьнан тешал къобалдийр дац бусалба стагана дуьхьал. Цо мел чӀогӀа чӀагӀонаш йича, уьш мел дукха хилча а. И къобалдар иза зулам ду. И къобалдар иза зулам ду. АллахӀ Дала шена хьарам дина, аьлча шена ца магийна, шена тӀе а лаьцна, ша вайна зулам дийр дац аьлла. И бохург хӀун ду, вай ца динарг дина аьлла тӀе а дуьллур дац вайна, амма вай динарг шена лаахь геч а дийр ду. Амма вай дина долу дика шена лаахь ша алсам доккхур ду боху. 10-зза, 30-зза, 70-уза, я иштта кхин дукха а. Цундела АллахӀан къинхетамца воьдуш ву, ша ялсамане воьдуш верг. АллахӀан комаьршаллица воьдуш ву, ша ялсамане воьдуш верг. Амма жоьжахате водахь, АллахӀан нийсонца а. Цхьаллиг цхьаъ воьдуш вац ялсамане шен Ӏамалца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, я ша а гӀур вац аьлла цо, нагахь санна АллахӀ Дала шех къинхетам ца бахь. Цо хӀун гойту аьлча, ялсамане оццул еза ю, стага 10 000 шарахь Ӏамал йича а, цуьнга яккхалур йоцуш, ша ялсамане хьов, цу чохь болу хин къурд а эцалур бацара цуьнга. АллахӀ Дала цу кепара зулам хьарам дина ду шена а, хьарам дина ду цо и вайна а. Хьарам дина ду АллахӀ Дала вайна зулам дан шена гергахь а, аьлча шеца накъост лацар, иштта ю вай вовшашна юкъахь а. Цундела АллахӀ Дала хьарам дина ду боберийн даьхни даар. АллахӀ Дала хьарам дина ду цундела гӀийбат дар. АллахӀ Дала хьарам дина ду цундела бухӀтан дар. Элчано, масала, Ӏалайхиссалату вассалам, аллара, кешнаш тӀехь волуш, цхьана шина кашана тӀе а хьаьжна аьлла цо: «إنهما ليعذبان». И шиъ Ӏазабехь ву аьлла цо. Дала хаийтина хилла цунна иза. «وما يعذبان في كبير». Амма цаьршимма дина долу хӀума кхин башха доккха а дац аьлла цо цхьана а вара. ХӀинца доккха хӀума вайн гергахь иза стаг вийр а, цӀий Ӏанадар, я цхьа доккха, цхьа зулам дар хир дара-кх. Амма Ӏазаб хилла цаьршинна. Цаьршиннах цхьаъ мила хилла? Цхьаъ эладита лелош хилла, цундела хилла цунна Ӏазаб. ХӀокхунна тӀе а вогӀий, кхуьнга цхьаъ олуш, дочо и бахара хьуна. Йо цуьнга хьа олуш, йо хӀокхуьнга дӀа олуш, и тӀетухуш, дӀатухуш. И зулам иза доккха хӀума ду, и зулам, и эладита иза доккха хӀума ду. АллахӀан гергахь даккхийчу къинойн къа а ду. Масала, эцу олуш долу цхьана дашо инзаре доккха зулам до бусалба нахана. Вайн массарна а хууш ду дийцар, масала, Ӏайшатан, радияллаху Ӏанха, цӀе кхоллар. Амма кӀезиг нахана хаьа, и цо цӀе кхоьллинчу хенахь, и цӀе цо кхоллара юьхьиг муха хилла. И меттахь хьуна гучудер ду хьуна, ахь мел чӀогӀа хьайн дешнаш лардан дезаш хилар, нахана зулам ца дан. Дика ойла елахь эцу дийцаран. Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, вайна ма-хаъара, тӀаьхьайисина хилла, юха цхьана асхьабо цуьнан эмкал хьа а лаьцна, юьхь тӀера, иза схьаялош ю. Цуьнах кхета, иза хьамма дан дезаш хӀума а ду. Масала, масане хуьлу эрна арахь йисна, бусалба вешин нана я йиша, я хӀусамнана, хьо тешаме хила везаш ма вай хьо. Хьо даиман гамагина цхьа вон хӀумаш дага оьхуш, хӀара са йиллира бохуш хила везаш ма ваций хьо, тешаме, къонах, хьайн дегӀан дола а деш хила везаш ма вай хьо. Нагахь санна, хийла хьолаш нисделла вайна, хийла хьолаш нисделла вайна, хьуна уллехьа нехан йоӀ нислуш. Амма хьо тешаме хила ма везий хьо, къонахалла хила ма езий хьоьгахь, сиха дага вон хӀума да. Иштта воцуш. Жимо ялахь, йиша хила тамехь ялахь, сан йиша ю аьлла, йоӀ хила тамехь ялахь, сан йоӀ ю аьлла, нана хила тамехь ялахь, сан нана хир ю аьлла, цхьа иштта ойла хила еза хьан. Иштта эцу кепехьа и асхьаба, радияллаху Ӏанху, Ӏайшат схьаялош хилла. Нах шайн дӀаса лелаш бу, шайн гӀуллакхаш лелош бу. Цхьаллиг цхьана бала а бац, дотен а доьру, хӀара стенгара ву, хӀокхо хӀун дуьйцу. Амма хевшина Ӏаш болчарна юкъахь и цхьаъ хилла мунафикъ. Ӏабдуллах ибн Убай ибн Салул бохуш. Цо нис и цхьа дош аьлла, я цхьа ши дош. И алар бахьана долуш даьржина ду и ша долу хӀума, и эладита, и зина дина аьлла, юхане аяташ дуссуш итт. Аьлларг хӀун ду цо? Дори Ӏайшат яц аьлла цо, кхин хӀумма а ца аьлла цо. ТӀаккха цхьаллиг цхьана цхьа а бала а бацара, мила стенга воьду, мила стенга вогӀуш ву, хьан хӀун дуьйцу. Амма цо нехан бӀаьргаш тӀе хьовзийна. Нехан бӀаьрг тӀе хьажийна цо. Меттахь тӀе хьажийча, дера ю-кх аьлла хьаьвсина уьш. ТӀа юхана кхидӀа тидам бан буьйлабелла нах. Ткъа и вогӀуш верг мила ву? Цуьнан эмкал хьа а лаьцна. А, цуьнан ваша ву иза? Вац. Цуьнан да ву и? Вац. Цуьнан цӀийнан да ву и? Вац. ТӀа нехан стаг ма хуьлу иза, кхидӀа дӀадахана иза. А, тӀа хӀун деш дара и шиъ цигахь? Стенгара догӀуш ду? КхидӀа шаьш кар-кара а оьцуша, цу наха цуьнах эладита даьккхина, чӀогӀа боьхача даьккхина и хӀума. И мел боьхача даьккхина хьуна аьлча, и вайна хууш ду, тӀе цӀе кхоьллина зина дина аьлла. Ткъа и хьанна кхоьллина ю и цӀе, иза ирча хӀума ду. Ялсамане кхаъ баьккхина волчу стеган йоӀ ю иза, Пайхамаран хӀусамнана ю иза, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанхум, эршо юкъе доцца аьлча. Ша муьлхха цхьа кхин зуда хилла Ӏаш а дац и хӀума. Амма эца аьлла долу цо шина-кхаа дашо, цо и да гӀерташ дина ду иза. Цигахь дина долу зулам иза эршо ю. Цигахь цо дина долу зулам иза эршо ю. Цо холчу хӀоттийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа дерг хӀунда аьлча, хьан хӀусамнанегара и даьлла бохург иза ирча хӀума ду. Цундела эца дешнаша чӀогӀа терго ян езаш хӀума ду иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا عبادي», хӀай шен лайш, «إني حرمت الظلم على نفسي», ша хьарам дина зулам шена. Шена хьарам дина ша зулам шуна дан. ХӀай шен лайш, шу ша кхоьллина ду, амма ша шена бакъо луш яц шуна харцо ян, харцонца хьукам дан, шуна ца догӀу Ӏазап дала, шуна ца догӀу таӀзар дан, ша иза шена хьарам дина ду шуна, боху Дала. «وجعلته بينكم محرما». Ша иштта шуна юкъахь дина шуна и хьарам. Аьлча шуна дац шуна и хьанал. Шуна дина хьуна ша и хьарам. «فلا تظالموا», вовшийн зулам ма делаш. И вовшийн зулам дар, и вовшийн сий лар ца дар ду, вовшийн цӀе кхоллар ду, вовшийн вийцар ду, вовшийн хьакъ дӀа ца далар ду. Хийлаза стеге зулам кхин хӀун ду? Хийла стегегара хӀума а оьций, дӀалур ду хьуна олий, кӀира даьлча, бутт баьлча. Хийла стегегара декхар а доккхий, дӀалур ду хьуна кӀира даьлча, бутт баьлча, ах шо даьлча олий. Гина гӀан санна дицло. Хьало аьлча, юханехьа оьгӀаз оьху. И баккъала шен аьтто бацахь, хаза заьӀий тоьхна. Сан ваша, сан аьтто бац хьуна, цхьа хӀара хӀума хилийра хьуна, кхин хӀокхул хан лахьара ахь, оццул собар дахьара аьлла, хаза адамаллин куьцехь бист ца хуьлу дукхахберш. Хьо ма веза веш вай, дӀалур ду хьуна, ахь хӀун дой бохуша, и къамелаш до. Амма цунна ца хаьа, эцу стеган хьакъ дуй ша дӀа ца луш дерг. И стаг хьийзош хилар. Цу кепара цо деш дерг зулам ду. Амма и адамийн маттахь, сан иштта аьтто бац хьуна, цхьа зе хили хьуна, сан алам аьллера ас, делахь ца кхии-кх со, хӀара цхьа зе хилла, иштта цхьана хӀумане хьуьйсуш вара со, цигахь гӀуллакх ца хили сан, ас цхьаъ дийр ду хьуна, иштта собар дахьара, аьлча цо хаза къамел дича, цуьнан кхетар вара иза. Амма и ца олуш, заьӀ хьан ца оьцуш, тӀепаза вовш, юха ша лоьхуьйтуш, стаганна зулам до цо. Иза АллахӀ Дала ма де боху. «فلا تظالموا», ма де и зулам. Амма и шена декхар верг, Дала цунна а ду деана хьукам. «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة». Нагахь санна и ша декхаре верг къе вуй, тӀаккха цо собар дойла, цуьнан аьтто хиллалц, боху Дала. Дала цунна а даийтина ду хьукам. Амма хӀокхо виста а ца хуьлуш, жоп а ца луш, тӀепаза вар иза нийса дац, цо деш дерг зулам ду. Цундела Дала боху: «وجعلته بينكم محرما», ша шуна а юкъахь дина шуна зулам хьарам. Хьарам бохург хӀун ду? ХӀун ду хьарам бохург? Аша нагахь санна и дахь, ша шуна Ӏазап а лур долуш, ялсамане даржех охьа а дохур долуш бохург ду иза. Аьлча, хӀума нагахь санна АллахӀ Дала хьарам динехь, амма хӀетте а и хьарам долуш ахь и динехь, хьо Ӏазабан герга а воьду, АллахӀан ниӀматан гена а волу. Ӏазабан герга а воьду, АллахӀан ниӀматан гена а волу. И ду цуьнан маьӀна. Амма и хьарам динарг АллахӀ Дала хьо лардеш валахь, Ӏазабан гена а волу, хьо и лардеш мел ву, ниӀматан герга а вогӀу. Цундела ду и маьӀна долуш хьарам дерг, и маьӀна долуш иштта зулам а. Зулам хьо деш вацахь, хьайна мел хала далахь, хьайна мел эхь хетахь, хьуна тӀехь нехан хьакъ далахь. Делахь, иштта-м, вуьшта-м аьлла, ахь цуьнга дӀадуьйцу, дӀалур ду хьуна, кхин хан лахьара аьлла. Айхьа тхьана зулам динехь, иштта и олахь. Эцу кеппара я Ӏедал балхахь а волуш, ахь нахана зулам динехь, стаг хьийзийна хуьлийла, стаг вийна хуьлийла, башхо яц иза. Тоба де, дахка вахавала. ХӀунда аьлча хьоьга эхарт дийнахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла: «أتعرفون من المفلس؟» Муфлис мила ву хаьий шуна аьлла. Ткъа и муфлис ша мила ву аьлча, цхьана хенахь шен ахча а хилла, даьхни а хилла, юха цӀеххьана и дӀадаьлларг ву. Шорта хилла цуьнан, юха цӀеххьана дӀаделла-кх цуьнан иза, хӀаллак хилла цуьнан иза. Цуьнах муфлис олу. ТӀаккха цара аьлла: Шен даьхни а хилла, юха даьхни дӀадаьлларг ву-кх, и вац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вуьйцург. Ша вуьйцург мила ву хаьий шуна аьлла. Ламаз дина цо, марха кхаьбна цо, закат делла цо, кхин дика Ӏамалш йина цо, амма эхарт дийне дӀавахна иза. شتم هذا وضرب هذا واغتاب هذا. ХӀокхунна хьашт доцург аьлла цо, хӀокхунна тоьхна цо, хӀокхунна гӀийбат дина цо, хӀокхуьнгара схьаяьккхина цо, хӀокхуьнгара дӀаяьккхина цо. Цо хӀора дина долу и зенаш кхуьнан мела тӀера дуй, хьуна гӀийбат дарна хӀокхул, хьуна зулам дар хӀокхул, хьуна хӀокхо тоьхна, цуьнан мах хӀокхул бу. Дала и оза а озуш, хӀокхо цунна тохар, хӀокхо цунна я ток еттар, хӀокхо я цунна гӀаж еттар, я хӀокхо цунна кхидӀа. Цуьнан диканаш дӀалур ду. Амма цуьнан, масала, диканаш дац, муртад валахь, цуьнан цхьа а дика дац. Цуьнан цхьа а дика дӀаяздеш дац. ТӀаккха хӀун дийр ду? ХӀокхо цунна дина долу зенашка хьежа а хьоьжуш, хӀокхо цунна зен динчул а кхуьнан вонаш цунна дӀалур ду. ХӀокхо, ахь хӀокхул цунна тоьхна, и тохар барам хӀокхур бу, аьлла, хӀокхул къинош цунна дӀало, хӀокхул къинош хӀокхунна дӀало, аьлча нехан мохь хьаоьцу. Нехан къинош хьаоьцу цо, ша летийна а доцуш долу. Цу юкъахь зина хила там бу. Цу юкъахь муьлхха хӀокхуьнан бусалба ву иза, делахь кхин даккхий шен къинош хила йиш йолуш ву иза. ХӀокхуьнан ша долу и даккхий къинош схьа а эцна шена дӀагӀур ву иза. И ву шуна муфлис аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цо хӀун гойту хьуна аьлча, зулам ахь цхьаьна дича, и хьуна хьайна догӀуш ду, хьайх хаьржиш ду. Цундела айхьа дина долу зулам дуьнен чохь дӀадаккха, эхарт дийнахь хьуна и тӀаьхьадалале. والله أعلم. أستغفر الله وأتوب. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Вай ма-аллара, уггар доккха зулам АллахӀан гергахь дерг иза ширк ду. И зулам лелош эзар-эзар, эзаршкахь нах бу хьо багарбина ца валлал. И зулам АллахӀ Дела воцчуьнга дехар ду, АллахӀан гергахь кхайкхар ду, тӀетовжар ду. Авлияашка кхойкхийла цо, устазашка кхойкхийла цо, маликашка кхойкхийла цо, пайхамаршка кхойкхийла цо. Башхо яц. ХӀора къомехьа шен-шегахьа лелоша зулам ду. Беза нах бу церан, цаьрга кхойкху цара. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу тӀера дуьйна дӀа схьадеана ду иза. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къомана Ваддун, СуваӀ, ЯӀус, ЯӀукъ, Насра бохуш пхи таг хилла. И пхи таг шайн хенахьа дика нах хилла бу уьш, Далла Ӏибадат деш. Уьш дӀабевлла, уьш дӀакхелхина. ТӀаккха шайтӀа деана царна дагатосуш. Уьш дика нах бу, тӀулган тӀехь церан сурташ дохка аьлла, биц ца балийта, царах масал оьцур ду аша аьлла. 100 шо дӀадаьлла, юха иблис деана, уьш дика нах бара шуна, Далла гергахь болуш, цаьргахула деха Деле аьлла. И меттахьа зулам хьан гучудаьлла. И меттахьа ширк дан буьйрабелла уьш. Аьлчи, таханлерчу дийнахь муха кхойкху? Ва Хьажи, ва Ӏовда, ва ТӀатӀа, ва Докка. Иштта хьаьж, зераташка муха оьху? Эцу кеппара: ва Вад, ва СуваӀ, ва ЯӀус, ва ЯӀукъ, ва Насра бохуша кхойкхуш хилла цара. Цу кепара цара АллахӀ Делаца накъост веш хилла. И накъост ма ве аьлла веана ву царна Нухь, Ӏалайхиссалам. 900 шарахь и къамел деш царна. Амма цхьа веза стаг ван бен и тӀе ца лаьцна. Таханлерчу дийнахь дерг иза ду. Нагахь санна и тӀарикъаташ, и вирдаш, уьш нийса хилча, уьш юкъадевлла ма яц шу, цхьа 200 шо хьалха бен. Баккъал нийса аьлча, 180 шо бен хан яц. Цул хьалха берш тӀаккха галбевлла хилла ма хуьлу шу. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, виъна 1400 шо хан ма ю. Цу хенахь хилларг тӀаккха 1200 шо хьалха дин дуьзина ца хилла аша хьан дийцарехь. Цундела цу лелош долу хӀуманна цхьа а бух бац, цхьа а тӀам бац хьалаца, цхьа а дӀахӀотто бух бац, цхьа а гайта бух бац. Цундела иза шадерриге бидӀат хилар совнах, иза ширкал ду. Иза ширкал ду, нагахь санна хьо цуьнах дӀа ца валахь, Дала цкъа а гечдийр доцуш. АллахӀан гергахь доккха зулам ду иза. АллахӀан гергахь доккха зулам ду иза. АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар. Ва Хьажи алар, ТӀатӀа алар. Иза АллахӀан гергахь доккха зулам ду, иза забаре хӀума дац иза. Хьо олуш мел ву, Дала цкъа а хьуна гечдийр дац. Хьо и олуш мел ву, даиман гуттаренна хьо жоьжахати чохь хир ву велча. Ахь еш йолу цхьа а Ӏамал къобал яц боху, иза ирча хӀума ду. Хьан цхьа а сагӀа, хьан марха, хьан хьаьж, хьо кхета веза цунах, ахь тӀелаца деза иза. Хьо сан дас, сан ден дас, эцо лелийна бахар гӀуллакх хир дац цунах. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Ларде шайн догӀмаш, шайн синош жоьжахатах. «وقودها الناس والحجارة». И цӀе ша летта йогуш ю хьуна тӀулгах а, иштта нахах а, боху Дала. Цундела иза ирча хӀума ду. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен да мушрик волуш хилла ву. Шен дех дӀахаьдда иза. И кхин ваьшта а ца вийна, и цӀуйш еш, и дечигий, и тӀулгий, и делой беш, уьш бухкуш хилла иза. Зуламхо хилла иза АллахӀан гергахь. Цундела «أعتزلكم وما تدعون من دون الله» аьлла дӀакъаьстина. Хьох дӀакъаьста, аша деш долчу ширках дӀакъаьста аьлла. Цундела иза ширк ду. Аша мел дукха хьийзийчи, шу мел чӀогӀа хьийзчи, шаьш шайн догӀмаш ду аша жоьжахати чу догӀуьйтуш дерш. ДӀахада цу ширках. Нийсса АллахӀан тӀедерза. Эцу кеппара ширкаллехь ширк, керстаналлехь керстаналла ду. АллахӀ Дела воцчун кхечу кхеле вахар. АллахӀ Дела воцчун кхечун хьукам дӀахӀоттадар. Таханлерчу дийнахь куц долуш, кеп долуш, хаза догӀмаш долуш, кегий нах бу вай. Амма цхьа хӀума ду галдаьлла. Керстанех, тӀагӀут хьукам дӀахӀоттош. Къа ду церан. Церан къа хӀунда ду? Шаьш бусалба бу бохуш бу уьш. Амма цара тӀехь лардан дезаш дерг, дӀахӀоттош дерг, Ӏалашдеш дерг шарӀ хила дезаш дара. Бусалба байракх хила езаш яра цуьнан белшаш тӀехь, цуьнан коьрта тӀехь, цуьнан даг чохь, цуьнан некъа тӀехь, амма иштта дац иза. Цуьнан белшаш тӀехь, цуьнан хье тӀехь, цуьнан некъа тӀехь ерг керстанех, тӀагӀутийн байракх ю. Эцу хӀумано и стаг дин чуьра аравоккху. Эцу хӀумано иза АллахӀан гергахь зулам деш гойту. Цундела АллахӀ Дала хьуна делла ду и хьан хаза куц, кеп, хьан дегӀ товш хилар, хьан лекха хилар. АллахӀ Дала хьуна и делла дац керстанех хьукам ахь лардан, керстанех тӀагӀут ахь лардан. Цул совнаха хьан да, хьан ден да, хьан вара да вен а вийна, хьеша а хьеш, хьан мохк хьеша а хьоьжуш Ӏаш волчун хьукам ахь муха лардийр ду эцу хьайн хаза куца, кепехь долчу дегӀаца? Цундела Дала хьуна и дегӀ делла ду шен дин лардан, шен мостагӀа ахь охьаата, шен мостагӀчун хьо дуьхьал хила. Амма хьуна Дала делла дац иза ахь шен мостагӀчун хьукам лардан. АллахӀ Дала хьуна делла дац и ахь шен мостагӀчун байракх ларъе. Хьо АллахӀан гергахь зулам деш хьо иштта валахь. Цундела ма де иза. Лелийнехь Ӏаддита иза. Тоба де, дохкохь вала. АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна. Валлаху аӀлам. Зулам ма дойла АллахӀан гергахь, зулам ма дойла шайна юкъахь. Зулам, мел дина долу зулам, эхарт дийнахь бале дер долуш ду, и шен зулам бахьана долуш, шен диканаш ша дина долчу зулам нахана царна дӀагӀур долуш ду, церан вонаш схьадогӀур долуш ду. Валлаху аӀлам. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатух.